bân anggota masjid, khusus Sa'adat Taqwa sè hadir kesempatan malem mangkèn. Para sepuh pinisepuh, secara khusus pemangku dhisa sadhâjâ beserta seluruh jajaran-jajaran dhisaèpon. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah ma'unah Allah, kaulâ ajunan kesempatan mangkèn ètanjhur alèngghi è ka'dinto tempat. Sè tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ sareng ajunan apolong èngghi ka'dinto nga'-ngènga'è peristiwa luar biasa sè èsebbhut kalabân Isra wal. Samoghâ'â acara ka'dinto bâdâ'â buwâna dâ' kaulâ ajunan. Bânnè coma sebagai rutinitas bân taon, polana biyasana bâdâ, mon ètadâ'aghi ta' nyaman. Bânnè kèng marghâ sanèka. Tapè acara ka'dinto abuwâ sehingga sè hadir sadhâjâ èdhâddhiyâghi orèng-orèng sè ahli ajâgâ solat lèma bâkto. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi ka'dinto abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam terang, dâri pettengnga budhu èghibâ ka terang èlmo. Sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Isra nèka secara bahasa ajhâlân è bâkto malem. Dhâddhi, secara bahasa Isra ka'dinto ajhâlân è tengnga malem otabâ ajhâlân sèng malemma. Makanya ada kelompok yang disebut dengan Bani Israil. Israil itu adalah kata jamak dari orang-orang yang suka berjalan di malam hari. Mi'raj nèka ongghâ. Dhâddhi, secara bahasa, Mi'raj nèka ongghâ. Namun, secara istilah, Mi'raj nèka ongghâ sè khusus ongghâna Ghustè Kanjeng Nabi dâri Baitul Maqdis, Palestina, dâ' ka Sidratil Muntaha, ka mustawa sampè' dâ' ka Aras. Dhâddhi, mon salaènna Ghustè Kanjeng Nabi, ta' ollè ongghâ ngangghuy kalimat Mi'raj. Ta' ollè. Bu-kembung molè pangajiân, pas ngoca' ka sè lakè', "Mon ghi' pol 11 pola Mi'raj." Nah, kèng. Ponapa tojjhuwânna Isra wal Mi'raj? Banyak ulama menyatakan kenapa kok terjadi Isra wal Mi'raj. Yang jelas, Kanjeng Nabi ghubârrâ dâri Aras abâli polè dâ' ka Masjidil Haram, nèka bâdâ tello' lè-ollè sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma sè tello' ka'dinto lè-ollèna Ghustè Kanjeng Nabi ketika Isra wal Mi'raj ka'dinto termasuk kejadian aneh luar biasa. Aslina Kanjeng Nabi nèka ngalamè aneh nèka bânnè coma Isra wal Mi'raj, bânnya'. Rasulullah di hadapan Raja Habasah itu pernah membelah bulan, bulân nèka èsèbâ' bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Di beberapa peperangan Kanjeng Nabi èsebbhut, "Alladzi yanba'ul ma' min baini banani." Aèng nèka aghili dâri antara sela-selana ghârighi' otabâ astana Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka ngalamè kejadian luar biasa nèka bânnya', bânnè coma Isra wal Mi'raj. Coma anapa mè' Isra wal Mi'raj sè èperingati? Mè' tadâ' peringatan membelah bulan. Peringatan mengeluarkan air dari jari jemari. Adâ'. Anapa mè' Isra? Polana Isra ka'dinto berhubungan kalabân ibadah sè sanget penting, èngghi ka'dinto bhâjâng lèma bâkto. Sementara Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-imanu yazidu wa yanqus." Iman nèka bâdâ bâktona naè' tèngghi, bâdâ bâktona rendhâ. Orèng bhândhâ panèka mon imanna tempona tèngghi, dâri maghrib sampè' ka isya dilangghâr ta' toron asambhung. Kèng mon iman tempona toron, sobbhu pol pètto'. Èngghi napa èngghi? Oleh karena iman itu ada perubahan, èbâdâ'aghi peristiwa Isra wal, ma'lè kaulâ ajunan setiap bâkto bisa nga'-ngènga'è bahwa bhâjâng nèka penting luar biasa. Mangkana Isra wal Mi'raj nèka aslina bânnè coma bân taon sakalèyan, Ka'. Pada taon 60, taon 60. Taon 60 nèka kebetulan balakè' ghulâ bi' babinè ghi' car-pacaran. Karena ghulâ kelahiran taon 90, dhâddhi ghulâ mangkèn nèka omor 14 taonan nèka. Ghulâ ghellâ' ngodâ, Ka', sè towa sè adhânte' è kanto. Jhâ' ghulâ sè èojhân nèka Isa Awwal, alhamdulillah Isa Awwal dâpa' kanto, sampèyan tadâ' sakalè. Sareng Kè Abu Yazid ghi' bhuru èparèngè onèng, kabâlâ, Kèyaè, ghulâ ghu' mon èjhâng polè bi' berdua. Iyâ, jhâ' la cara-carana bâdâ Isa, èkèr-pèkkèr bhender. Mangkèn kol 3 malem bâdâ Isa iki. Pada tahun 80, ada salah seorang Sahibut Tarhib Al-Baghdadi, beliau bernama Al-Imam Mahmud Khalil Husairi. Beliau nèka èonjhâng dâ' ka Solo. È Solo nèka ada salah satu radio yang merekam, beliau nèka aghâbây sholawat, nyamana sholawat nida. Sholawat nida nèka acarèta peristiwa Isra wal Mi'raj. Akhèrra rekaman taon 20 dâri Solo, nèka pas èghibâ ka Masjid Ampel, Sorbhâjâ. Setiap sebelum adzan Isra Mi'raj nèka èpettè', dhâddhi Isra Mi'raj diperingati sehari lima kali di Ampel. Karena è Ampel nèka èpettè', akhèrra Madhurâ mindhâ. Sehingga setiap sebelum adzan nèka èpettè'. Shalatu wassalamu alaik ya basyiral huda, ya Rasulullah, Bâdâ napa tadâ'? Jadi buru jiyâ ka pamitan lagu. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nimta ma nimta wal anamu niyamu. Iki bisa antar nyobu sobuan. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, wahai manusia sè èpajhâlân, yang diperjalankan, lailan, è bâkto malem. Asra nèka ajhâlân malem. Lailan, nèka bâri' lailan, lailan nèka malem, ajhâlân malem è bâkto malem. Ulama mufassir dari ayat "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan", marè asra mè' bâri' lailan, jhâ' asra nèka la ajhâlân malem mè' bâri' lailan. Lailan nèka ca'èpon nakirah lil qillah, nunju'aghi bâkto malem nèka bânnè samalem eppol Kanjeng Nabi èpa-Isra, tapè sabâgiyân dâri malem, sè ulama adhâbu nèka sekitar 2 jam otabâ 2 jaman. Mangkana Al-Imamul Jalil Abdurrahman Ad-Daiba dalam kitabnya menyatakan, "Tsumma arudduhu minal arasy qabla an yabrudal farasy wa qad nala jami'al ma'arib." Sallallahu alaihi. Bâdâ lambâ', mangkèn ta' osom, kan. Lambâ' bâdâ tiba, kan, nèka bâdâ qila huwa Adam, nèka bâdâ lambâ'. Nah, rè karè, kan. Mangkèn ta' patè osom, jhâ' mangkèn bânnya' è-mainan, ta' ènggi? Lambâ' lampu ghi' tadâ', adâ' kabbhi pon malem Jum'at nèka maca tiba ka masjid, maca burdah, sehingga sè èmaos nèka Isra Mi'raj lil Imam Al-Abu Siri. Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajin minadh dhulami, wa bitta tarqa ila nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Ya Rabba bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Alhamdulillah, apal kabbhi. Rèka ya Rabbi binatto siapa lu? Lambâ' nèka ghi' maos, jhâ' lambâ' tadâ' in-mainan. Mangkèn ta' bisa, jhâ' in-mainan. HP 24 jam, TV sanèka. Lambâ' lampu ghi' ta' maso' ka bândhâ, nèka ghu bâdâ in-mainan. TV mangkèn bâdâ lambâ' hitam putih. Ajâ ghâmbhârrâ ta' jelas, lho. Kapan ghâmbhârrâ ta' paddhâng, anten sè èomong. Poter, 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 terus, terus. Bânnya' ghâllu pabâli. Karapak potong ghâllu. TV ta' beccè', anten ghemmet. Lambâ'. Jârèya bherreng ollè èonjhuk ollè kapan ghâmbhârrâ la ghândhâng èpettè' ollè satengnga jam, pas ghâmbhârrâ ngèro' ka tengnga aki ta'. Jadi, kalambâ' tèngghi. Ghi mangkana lambâ' nèka orèng ghus-bhâghus, pokok nèka lambâ' ghu bâdâ in-mainan, ka jhâ' terro daun ghândhâng nè. Èbuwâng ghun daunna, pappana, èsèk-sèk, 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 èbâ' ka daun ghândhâng, èberri' abu, èberri' aèng, ta' jhâ' terro jhâghân. Saarè wal-juwâlân. Pèssèna daun ripa, apolong padâ binè' ghu tèmor. Lakè', lakè' apolong padâ lakè', bârâ' masjid bisa. Apa sè èkamaèn? Abu. Kan ghi' ta' karo abu. Abu ètompo', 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 pan sè ghun-ghunongan bhâi kemmo. Sakemmè jâ' ollè akemmè jâ' sakopa' jâ'. Kana' sè bâdâ nèka lagi bejân-jâjân. Ghus-bhâghus, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi, Lalu diceritakan, "وتقدمت للصلاة فصلى كل من في السماء وأنت الإمام. وتقدمت للصلاة فصلى." Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto è Masjidil Aqsa di Palestina, èpangimamin sholat yang bermakmum para nabi, para malaikat. Di mana itu? Di Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, Palestina. Onèng Palestina saja. È tangkèl nèka lao. Loros. Aji, meni bâli mata ndak ini. وإلى المنتهى رفعت كريما وسمعت النداء عليك السلام. صلى الله عليه. Ada lagi? Itu dulu pertama kali pada tahun 60. Siapa yang punya sholawat? Sholawat ini namanya sholawat nida. Yang membuat adalah Mahmud Khalil Husairi, Sahibut Tarhim Al-Baghdadi. Beliau ini diundang ke Solo tahun 60, rekamannya dari radio, dari Solo itu dipindahkan ke Surabaya, Masjid Ampel nyetel nèka, akhir sampai ke Bondowoso, tiap masjid sebelum adzan nyetel nèka sebagai bentuk pentingnya peristiwa Isra wal Mi'raj. Ada. È Sorbhâjâ mangkèn è Ampel, au bangun adzan bânnè nèka sè betul. Bânnè. Gampang kabujuk, nafsu angkara ing papaese kepyare donya. Iri lan miri sugihe tangga, mula atine peteng nista, mula atine peteng nista. Artinya, tak tahu. Sè penting apal kan gaya gitu kan. Arep 2 minggu sing apal lagi ya. Apal dikit tuh. Sè penting apal gitu. Jhâ' sagellâ' apal. Nyocok. Nah, apa cak tarik susu? Banyak gua. Banyak gua orkes. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Makanya perjalanan ini termasuk perjalanan luar biasa. Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, Palestina. Setelah itu naik, ongghâna Kanjeng Nabi nèka 10 kalè. Bânnè ongghâ sakalèyan. Ongghâ nomer sèttong sampè' ka nomer pètto'. Ongghâ dâri Masjidil Aqsa sampè' langngè' pèng pètto', ongghâ pètto' kalè. Ongghâ langngè' pèng sèttong, pèng duwâ', sampè' ka langngè' kapèng pètto', ongghâ pètto' kalè. Dâri langngè' kapèng pètto' ongghâ polè ka ongghâ'ân sè nomer bâllu'. Ka mana? Sidratil Muntaha. Kapèng bâllu' ongghâ kapèng sanga', dâri Sidratil Muntaha ongghâ ka Mustawa. Di Mustawa inilah para malaikat tidak bisa naik lagi dan Nabi Muhammad disuruh naik sendirian. Kanjeng Nabi ongghâ dâ' ka aras. Nèka ongghâ'ân sè nomer 10, è aras ka'dinto Kanjeng Nabi èpangghi'i sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung. Orèng sè ketika odi' apangghi bân Allah secara langsung nèka bâdâ duwâ'. Sè partama, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ruhan wa jasadan. Sè nomer duwâ' pasèra? Ibrahim bin Adham. Tapè beliau ka'dinto bânnè kalabân jasadda, errohna. Ibrahim bin Adham ka'dinto abhujâng sonnat ba'dal Isya, errohna èpanggil bi' Allah, ngadhep ka Allah secara langsung, sehingga èpabâli sebelum sobbhu. Kanjeng Nabi apangghi bân Allah, bânnè coma errohna, tapè bân jasadda. Cuman perlu diingat orèng bhândhâ, bahwasanya Allah apangghi bân Kanjeng Nabi è aras, nèka tidak menunjukkan bahwa Allah nèka bâdâ è aras. Karena nèka bi' orèng-orèng di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah dijadikan dalil bahwa Allah nèka bâdâ è attas. Kaulâ bân sampèyan Ahlus Sunnah wal Jamaah, bhunten ta' adhâbu Allah bâdâ è attas. Karena mon adhâbu Allah bâdâ è attas, berarti Allah nèka bhuto tempat. Mon Allah bhuto ka tempat, berarti Allah nèka apes, karena Allah bhuto ka makhluk. Mon Allah bhuto ka aras sebagai tempat, sebelum aras èghâbây, Allah bâdâ è ka'dimma? Ini sudah tidak bisa dijawab. Sehingga ongghâna Kanjeng Nabi ka attas, tapangghi kalabân Allah, itu tidak menunjukkan bahwa Allah nèka bâdâ è attas. Parlo nèka èpadâpa', karena bânnya' na'-kana' dan muda dan mangkèn paham ngoca', "Saya pasrahkan semuanya sama yang di atas." Majâ' ini attas. Bânnè, mon ta' èpadâpa' kalèro nèka ènggi. Loh, tapè Kanjeng Nabi nèka ka attas. Loh, Kanjeng Nabi ka attas nèka bânnè kèng polana Allah è attas. Yang pertama, Kanjeng Nabi kenapa naik ke atas? Ahlus sama, penduduk langit itu iri. Polana bhumè nèka ètèngghâ orèng sè palèng molja. Akhèrra langngè' anyo'on ka Allah. Kanjeng Nabi ma'lè èpanèngghâ langngè', sehingga Kanjeng Nabi nèka èpakaattas ketika Isra. Tetapi Nabi Muhammad apangghi bân Allah è aras. Nèka kan nunju'aghi Allah bâdâ è aras. Sè bâdâ è aras nèka Kanjeng Nabi. Allah bhunten bânnè bâdâ è aras. Mon è bândhâ bâdâ orèng ngoca', "Kana', engko' terro ngatèla'a ka tasè'." Enga' apa, yâ? Pas bâdâ nyambit ghâmpang kakè. Mon terro ngatèla'a ka tasè', la naè' ka bhungkana nyèyor, ghi' la ngatèla'a ka tasè'. Nèka bânnè bhungkana, bânnè tasè' bâdâ è bhungkana nyèyor, paham? Tapè orèng sè naè' sè bâdâ è bhungkana nyèyor. Paham, ènggi? Iyâ, mon la paham, ayo molè. Jhâ' ghellâ'-ghellâ' kan. Terros, ènggi? Pon. Lah, perjalanan ini dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa nèka bânnè ajhâlân loros Kanjeng Nabi. Mangkana perjalanan nèka sangat ta' maso' akal. Makanya kalau mau berbicara Isra wal Mi'raj, logika impossible, rasio tidak bisa menerima. Maka kaulâ bân ajunan bânnè ngangghuy akal, tapè ngangghuy atè iman dâ' Allah Subhanahu. Sè bisa ngokor, kan? Perjalanan Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Jhâuna dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa nèka kurang lebbi sekitar 1.200 kilo. 1.200 kilo nèka kalau ditempuh dengan perjalanan pesawat, Batik Air atau Lion, otabâ Garuda Indonesia, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, 1.200 kilo. Kalau ditempuh dengan pesawat Garuda Indonesia, nèka membutuhkan waktu 2 jam perjalanan pesawat, mangkat tèdhâ, mon bân molè 4 jam. Kalau pakai mobil lewat jalur tol, itu membutuhkan waktu sekitar 2 hari, 2 malam dengan waktu istirahat. Mon mobil 2 hari 2 malam. Mon ngangghuy sepeda engkal, 4 bulân 15 arè. Mon ajhâlân soko, sataon 4 arè. Mon arangka', 2 taon satengnga. Mon aghâso, matè ta' kèra nyo'on. Sakèng dâri jhâu. Tapè sebuttaghi, "Saraitu min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajin minad dulami." Saraita min haram. Nah, ini beri jejjhâlân apa? Saraita min haramin. Ajunan ajhâlân dâri Masjidil Haram ka Masjidil Haram. Kama saral badru fi dajin minadh dhulam, akadhi ajhâlânna bulân. Bulân nèka ajhâlân, kèng orèng laèn ta' tao ajhâlânna bulân. Èngghi napa èngghi? Coba pandheggi bulân bi' sampèyan, ta' kèra ajhâlân bulân nèka. Kèng mon ta' èjhelling bulân nèka pokol 7 bâdâ è tèmor, pokol 12 bâdâ è ghun bârâ'. Iyâ, apa bulân sè mangkat? Mangkana, begitulah kekuasaan Allah Subhanahu. Dhâddhi bânnè Kanjeng Nabi nèka ajhâlân loros dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Bhunten. Kanjeng Nabi dibawa keliling dunia oleh dua malaikat. Rasulullah entar dâ' ka tempat sè nyama Bait Lahem, di mana dilahirkan Nabi Isa alaihi salam. Ada bau yang sangat harum. Bâuna napa nèka, Jibril? Nèka bâuna rèng-ghurèngnga Masito. Rèng-ghurèngnga Masito dâ' remma? Èngghi Kanjeng Nabi, Fir'aun nèka andi' kabulâ'ân binè' nyamana Masito. Masito nèka ta' apangèran ka Fir'aun, tapè apangèran ka Allah. Ketika nyoroè ana' Fir'aun soroè ghâgghâr, Masito takalèro. Adhâbu Allah, Èpangghi jhâ' andi' Pangèran Allah, èlaporraghi ka Fir'aun. Bi' Fir'aun masèttong bân kalowargana èberri' duwâ' pèlèyan. Sèttong, pagghun odi' kèng Pangèranna aobâ Fir'aun. Sè nomer duwâ', apangèran ka Allah, tapè masèttong kodhu matè. Kalabân iman sè kowat, masèttong mèlè matè daripada odi' apangèran ka Fir'aun, sehingga masèttong lakèna bân ana'na bânnè èpatè'è biyasa, tapè èghuring dâ' ka mènnya' kalkal sareng Fir'aun. Mangkana bâu sè palèng ro'om ketika Isra Mi'raj nèka bâuna masèttong. Sehingga masèttong nèka ketika èsadhiyâ bâjâ, pas bâjâna èberri'in apoy, mènnya' ngalkal, lakèna alonca'. Masèttong sè alonca'a nèka kèr-pèkkèran, bânnè tako', polana masèttong nèka tempona ngemban na'-kana' kènè' sambi nyoso' ana'na. Èman ka ana'na, kèr-pèkkèran ka ana'na, kalabân idinna Allah, ana'na masèttong nèka pas ngoca', "Alonca', Bu, engko' bân kakè entar ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Masèttong nèka pas alonca', ana'na masèttong termasuk sala sèttong na'-kana' sè bisa adhâbu è dhâlem embanan. Na'-kana' kènè' sè bisa adhâbu nèka jumlana bâdâ 10 kabbhina è dhâlem kètab. Sè terkenal bâdâ pa'-empa'. Jumlana na'-kana' kènè' neng kètab nèka èsebbhuttaghi bâdâ 10 sè bisa akandhâ è dhâlem embanan sèmplang, sè terkenal bâdâ empa'. Sèttong, ana'na masèttong. Sè nomer duwâ', saksèna Nabbhi Yusuf. Sè nomer tello', saksèna Juraij. Sè nomer empa', Nabbhi Isa alaihissalam. Empa' nèka na'-kana' kènè' terkenal sè bisa adhâbu ketika èemban sèmplang. Jumlah kabbhina 10. Alhamdulillah, taon 2020 ri'-bâri'eng ètambâi sèttong aghi' sehingga jumlana dhâddhi 11. Kan ènggi? Kan 2020 bâdâ polè na'-kana' kènè' bisa akandhâ. Ajâgâ pokol 12 malem tellor èro kella kabbhi maèn tellor. Bâdâ kan tunggu. Ayo, pagghun kowè jâgâ kabbhi tellor èro. Itu ku tellor tadâ' pas kandhâng tèdung èpècco' buri. Arane ta' kalowar ta' manjong sè iku. Ghulâ ta' nyala'aghi sampèyan, jhâ' makè ghulâ roma nyala'aghi tellor ghi. Kita di pangajiân pokol 1, pokol 5 pas jâgâ ini. Jâgâ, Kak, tellor massa'. Tellor apa, ya? Ditelepon di Banjar, mon terro salamet, teppo' kita subuh ro ngala tellor. Haram nyala'aghi lèma', ngarane ta' tè-matè, Bu. Sapa sè ngoca' jârèya? Bâdâ na'-kana' kènè' rèng di' Kak bisa ngoca'. Yang ghulâ alhamdulillah, kèyaè apidato terro kadhâng dâgâ mello ta' ètoro'. Na'-kana' kènè' ngoca' langsung ètoro' kabbhi. Dhâddhi ghulâ ghun pangajiân terro sangonjhâng kèyaè, la monjhâng na'-kana' kènè' bhâi. Jelasan bisa. Ghulâ kapan sè nyandhuli nèko YouTube, kemma na'-kana' kènè' sè bisa ngoca', bu ta' bâdâ ongghu, Kak, amighân. Ghulâ ketika ngedelak video nèka bânnè kèng getton, jhâ' bâlâmbâ amolè ghi' mondhuk lè kabâlâ, na'-kana' kènè' bisa ngoca' bâdâ 10. Mon masalah na'-kana' kènè' ngoca' ta' getton, ghulâ sè getton ketika nèko video. Nah, na'-kana' kènè' sè ngoca' ghighina jhâng-lanjhâng. Ghulâ mèkkèr mon na'-kana' kènè' ghighina padâ bân rèya kapan nyoso ta' èlang koncongan. Koncong ghighina. Apa kita tahu deh, Bang? Ta' ngelek ya, iya. Lagi pun komentar apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Haji, ya. Lalu Rasulullah naik. Setelah itu Rasulullah kembali, ada tiga oleh-oleh Rasulullah dari perjalanan Isra wal Mi'raj. Tello' ollèna Ghustè Kanjeng Nabi. Tello' nèka bi' dhân ghulâ sè èpadâpa'a mangkèn, mandhâr èkènga'na, mandhâr bisa èamallaghi, sehingga palèman dhâri ka'dinto kaulâ ajunan bâdâ faidana ngajhi malem mangkèn. Allahumma. Allahumma. Dhâddhi mangkèn nèka sampèyan nèka mon sanaos ghân dhiddhi', pola èlmo nèka bisa èamallaghi. Aslina sampèyan ngajhi kadhi mangkèn nèka, napa-napa polè sampèyan ngartè. Nah, makè ta' ngartè sampèyan pagghun èsapora dhusana. Amin, dâ' iyâ, tè. Allah. Nèko du'aaghi cengngeng. Atau Pak Kering ngaben, Kak. Sampèyan ngajhi mangkèn nèka napa-napa polè ngartè, makè ta' ngartè dhusana èsapora. Napa-napa polè sampèyan ngèdhing, makè la ngèdhing èsapora dhusana. Mangkana mon bâdâ sè tèdung ta' osa ajâgâi. Nyarèaghi bântal bân sapo. Lamun coma lagu ghi' lagu ghi'. Èngghi, kan nèka majelis èlmo. Mangkana dhâggi' marè pangajiân nèka Allah adhâbu, "Qumu maghfuran lakum." Molè, molè, molè. Dhusana kakè èsapora kabbhi. Malaèkat nèka anyo'on ka Allah, "Pangèran, jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bânnè kèng ngajhiyâ kabbhi. Bâdâ sabâgiyân sè hadir kèng penasaran. Polana koca' ta' Kholil Yasin sè dikokop cè' ghântengnga itu. Lek, lek, lek. Akhir polana kèng penasaran hadir kabbhi. Kapan Kè Kholil kalowar ceramah, di-bu pas koca', "Eh, aslina nè' kènè', kana'." Anèng HP macem rajâ. Macem-macem, rèsè nè' kènè' karo orèng ngettok, Bu. Ya, sabar aja, yakin aja. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ada tiga dèkalè oleh Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, "Furidtu alayya lailatal Isra." Diberi tisu kan. Lagi sekarang kok. Kira-kira dulu pengajian di tisu ini tuh kok kira peningkatan. Bâdâ na'-kana' ghâllu entar ka Mekka, sèttong nèka asakola. Pènter ngara pola asakola è Madrasah Nurul Huda nèka. Sèttong ta' asakola sakalè. Dhâddhi sè pènter sè tokang maca, sè ta' tao maca nèka ka Mekka ghâllu. Dâpa' ka pesawat. Akhirnya bi' pramugari, tokang pramugari kan. Iyâ, makè ta' tao ta' aongko' lè ka Semarang. Akhirnya bi' pramugari èghibâ'aghi roti. Sè bhughâ jâ' rèng ta' sakola, tako' ta' mèlo ka rotina, jâ' pas entar kaadâ' langsung ngala' ka rotina. Polana tanangnga kotor, bi' pramugari pas èberri' tisu nga' nèka. Kapan tisuna marè èkala', pas ngoca' sè bhughâ ka sè pènter. Oke, jhâjhân sè dhi-budhi ghi' buru ghu nyaman. Ta' nyaman dâ' remma. Iyâ, sala tèpès, iyâ. Sè kemma, sè potè ghi' buru. Èkakan ghi', abi' empa' kok. Iyâ, sè ollè paghemmet ka iki. Ini kau yang tak tahu, maka Allah adhâbu, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Bâ' padâ'â orèng sè andi' èlmo bân sè ta' andi' èlmo. Ta' patè. Dâpa' ka Mekka, è maktab, è panampongan, tèmpo ngakan rèng-bhâreng, sè pènter nèka tokang maca mokka' tas. Akhirnya pas ngala' kecap, bâ, jhâjhân tokang maca nèka. Kecap ABC. Itu mon kecap ABC, sebbit itu ta'. Sè bhughâ pas noro' bhuntè. Maca ta' tao. Akhirnya pas ngala' kèya, mè' laèn jembhâr. Bâli kecap Mekka itu. Pas sebbit, pas itu ta' èkakan. Marè ngakan pas ngoca' polè. Kè, tang kecap ghu nyaman polè. Arapa? Sala paè, kapan èkakan ngabuk ke dolo. Èkembedhâna kapan ètèghu bheddhâna sambu èmèron. Sapa kotak? Mangkana sè nèka orèng onta. Èngghi orèng nèka andi' ilmu, andi' ilmu nèka laèn. Mangkana alhamdulillah, pottrana ajunan bâdâ è kanto kabbhi, ta' èngghi? Sakola ka madrasah kabbhi, pangajhi pasakola. Mon ana' nèka saè, ana' nèka bhâghus, maka sampèyan bebas pertanggungjawaban è akhèrat, pas sampèyan bhâkal mèlo ghus-bhâghussa. Serrèng ghulâ mabâlâ è acara è man-ka'dimman. Ana' nèka mon onèng ngajhi, ana' nèka mon saè, rèng towa nèka ta' osa sèdhâ, ghi' odi' bhâi la bhunga, èngghi napa èngghi? Ta' osa kèng apal Qur'an 30 juz, ta' mon ana' nèka. Ta' osa kèng mondhuk 8 taon ta' lè-molè. Kèng andi' ana' è Nurul Huda nèka mennang lomba juara tung, embu' sè akandhâng atatangghâ samènggu ta' marè, Pak. Kèng lomba tung, juara tung mennang lomba, sè acèthak atatangghâ samènggu ta' entar ka Jelaja. Alhamdulillah, tang ana' juara tung kana'. Entar ka Jodimor. Alhamdulillah, mandhâr mennang polè taon dâteng. Pas majuara tung. Tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ blemmet. Ta' bentang tangghâ pas acabis ka Kè Imron. Èngghi, Kèyaè. Ana' bhungana lakar mennang lomba ongghu. Èngghi. Lakar juara tung ongghu. Èngghi. Lomba napa, Kèyaè? Lomba ngakan kerupuk. Nèka mon ana' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya lanjutkan. Dhâddhi, ollè Ghustè Kanjeng Nabi nèka tello'. Sè partama, sholawatu khamsin, bhâjâng sè lèma bâkto. Sakèng dhâri pentingnga bhâjâng, para bapa', para ibu, Ibadah sè laèn ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatoro' dâ' ka Malaèkat Jibril, khusus ibadah sholat, bhunten ta' cokop èpatoro'. Kanjeng Nabi èpanggil secara langsung sareng Allah, sehingga bhâjâng ka'dinto èpassra'aghi secara langsung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Ala inna Rajaba syahrullah." Bulân Rejjeb nèka bulân Allah. Anapa sabâb? È bulân Rejjeb ka'dinto tamaso' bulân Allah andi' parlo sampè' ngonjhâng Ghustè Kanjeng Nabi sè è bulân ka'dinto sholat èwâjibbhâghi. Mangkana karna bâdâ kepentingan Allah è bulân Rejjeb untuk awâjibbhâghi sholat sampè' ngonjhâng Ghustè Kanjeng Nabi, èdhâbuwâghi bulân Rejjeb bulânèpon Ghustè. "Wa Sya'bana syahri," bulân Sya'ban mangkèn nèka bulân Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa? È bulân mangkèn nèka bânnya' peristiwa sè berhubungan bân Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, è bulân mangkèn nèka èsebbhuttaghi sareng As-Sayyid Muhammad dalam kitab Madza fi Sya'ban, bahwa è bulân mangkèn ca'èpon Sayyid Muhammad ètoronnaghi ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu." Al-ayat. Nèka ètoronnaghi bulân mangkèn, mangkana mangkèn nèka syahri ca'èpon Kanjeng Nabi, wa syahrus shalawat. Bâdâ sè adhâbuwâghi ulama, mangkèn nèka èkabâdâ bulânna Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka salastarèna hijrah dâri Mekkah dâ' ka Madinah. Kanjeng Nabi nèka è Madinah sareng Allah mon abhâjâng èpakon ngadhep ka Baitul Maqdis Palestina. Dhâddhi ta' ngadhep ka Baitullah è Mekkah. Kanjeng Nabi ta' patè kasokan abhâjâng ngadhep dâ' ka Baitul Maqdis. Akhèr Kanjeng Nabi nèka sowarana ghi' ghâ'-pegghâ' nè. Nèka ajhân-ajhân langsung. Jadi, sè ngoca' nèka kajhâbhân pastè nèka. Mangkana jhâ' pidato nèka mon èmes-lemesin sampèyan ngèddhâ. Para bapak, torè kaulâ bân sampèyan abhâjâng. Ampon. Bânnè ngartè sè ampon ya jâilân. Pidato nèka èbâlâghi saporana operator. Dhâddhi lakar sanèka kaulâ man-kaman pidato nèka lakar lakajâ. Mangkè sonna matè kaulâ pagghun kajâ kèya nèka. Lakar bisa lu sabèka Bapak kasih raja nèka. Arè èlang apa ghi' buru. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi setelah hijrah ka Madinatul Munawwarah otabâ ka Yatsrib, setiap asolat nèka èpakon ngadhep sareng Allah dâ' ka Baitul Maqdis, Palestina. Kanjeng Nabi nèka ta' patè kasokan. Akhèrra Kanjeng Nabi setiap asolat nèka anyo'on ka Allah untuk èpabâli dâ' ka kiblat sè asal dâ' ka Baitullah. Peristiwa nèka teppa' è bulân Sya'ban, Kanjeng Nabi tempona asolat, pas toron ayat, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliha." Engko' tao, Muhammad, kakè setiap abhâjâng mènta ka engko' untuk ngadhep dâ' ka Baitullah Mekkah, ta' èpangadhep dâ' ka Baitul Maqdis Palestina. Maka, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Maka ghân satèya abâli polè, mon abhâjâng ta' osa ngadhep dâ' ka Palestina, tapè ngadhep dâ' ka Baitullah sè bâdâ Masjidil Haram. Peristiwa nèka è bulân Sya'ban, mangkana bulân Sya'ban nèka èako bulânna Ghustè Kanjeng Nabi. "Wa Ramadan syahru ummati," bulân Ramadan bulânna kaulâ ajunan. Anapa sabâb? È bulân Ramadan nèka kaulâ ajunan dhiddhi' lako, kèng rajâ ghânjhârân. Amin, Allahumma. Mandhâr ghi' nyapa ka bulân Ramadan. Bânnè coma sèttong Ramadan, tapè mandhâr bisa ajibâ Ramadan bisa nyapa kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Sehingga è Ramadan nèka bâktona kaulâ panjhennengngan molok, dhiddhi' lako, kèng makè lakona dhiddhi' ghânjhârânna rajâ. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mangkana, è Ramadan nèka ibadah sèttong ètèngkel 70. Bâdâ sè adhâbu 100, bâdâ sè adhâbu 1000. Bahkan, kalakowan sonnat è bulân Ramadan ka'dinto padâ bân kalakowan fardhu è laènna Ramadan. Mon kaulâ bân sampèyan atarawi, pas tarawina samalem ghân 20 kalè. Coba kalèyaghi, 20 kalè èkalè 100, pas èkalè 30. Bârâmpa kabbhina? Mangkèn la kalbilator, Pak. Kalkulator dulu, dulu. Bukan terkena sepeda iki. Tekan sini, kaulâ mon ta' ngènom ampon sesek ya, Pak. Yâ, ghi' jhâ' rèng-orèng apidato nga' ghulâ nèka sambi ngoca' sambi mèkkèr. Nèka jhâ' sè ngènga sepeda, sepeda ajhâlân. Dhâddhi parlo bensin. Mon sampèyan kan sepeda èparkir. Pas èparkir knalpot mokros ta' buang-buang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, tarawih, kalakowan sonnat, è Ramadan nèka aghânjhâr fardhu. Kèng coma ta' osa èbhândhâbâ, makè èdurjân tarawiyan nèka sengka. Akhèr adâ' rèna masjid sè èbâlâ. Atarawih ka masjid bârâ' ta' pernah. Arapa, Pak? Abit ka dulu. Iyâ, Pak, tes masuk tes. Tèmor kencang banget, lè, ka tèmor. Ollè samalem ta' pernah kèya. Arapa, Pak? Kencang ka dulu. Jadi, materrossaghi potong. Ngallè ka masjid dâjâ, atarawih ka masjid dâjâ sampè' tangghâl sè ghâmè', Pak, pernah. Mon è dissa' mè' pernah, Pak. Lah, itu teppa', Cok. Salat tarawih ngala' mennèm marèna ibu-ibu. Ya, mungkin terro kolèng kita lebih tutup ibu kono, Bu. Bânnè, bânnè kanto, bânnè. Bânnè kanto tadâ', sè bânnya' nèka neng Indonesia. Di Indonesia bânnya' mèlè tarawih kencang nèka. Mèlè tarawih sakonè', bânnè kanto tadâ'. Ta' ca'-ngoca' toko yang mbok molè nèka. Mandhâr bâdâ salamet. Amin, Allahumma. Jadi di malam Isra itu yang pertama diwajibkan sholat fardu yang lima waktu. Mangkana bhâjâng nèka termasuk ibadah sè palèng pokok. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamatis shalah. Fa idza saluhat saluha sa'iru amali kulli. Wa idza fasadat fasada sa'iru amali kulli." Budiyân rèng bhândhâ bâ' ketika ampon sèdhâ. Bukuna ajunan nèka sareng malaèkat sè èparèksa partama kalè nèka bhâjâng, bhâghus sholat, bhâjâng, bâpasa nomer dua, hajji nomer dua, sè laèn sodako nomer dua, bhâjâng tèngghu kaadâ'. Mon bhâjâng ghântheng langsung sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin. Mon bhâjâng nèka ta' sukses kaulâ bân sampèyan calaka. Mangkana èbukka' kalakowan sè laèn untuk nyempornaaghi ibadah bhâjâng. Mangkana ca'èpon Ki Syair, sènga' jhâ' sampè' bângal atinggalan sholat, sanaos odi' kaulâ bân sampèyan malarat. Kaontongan bânnè marghâ adhunnya apangkat, tapè sè bisa salamet dhunnya bân akhèrat. Kasalameddhân nèka ollè kalabân to'at dâ' Ghustè Allah, semma' bân ajhâuwin ma'siyat. Kapadâ manossana alako sè manfaat, sanaos odi' ta' abit samoghâ berkah. Amin, teh, ya Allah. Sè pas Pak Kareng apa kakè, teh? Jhâ' lè-bâlè ghellâ' bâkon ta' tao. Asik, kan? Apa boleh kita ngakan, kan? Èngghi, ghellâ' èpangakana, ta' endâ', ghellâ' mandhâr ta' èkalompana bhâi, dhu. Jhâ' ghellâ' ghellâ' marè maghrib, marè ngakan sebelum maghrib, jhâ' ghellâ' bâgi' lagghu. Pagi ghellâ' èkobânyang. Bâdâ dhuhur, ngallè ka Tabiru. Dâri Tabiru pangkat kantor istirahat di Masjid Socca ghellâ'. Acara Isya awal dhuli maso', alhamdulillah adâ' pa-apa sakalè. Bhâi soro ngakan, kita endâ' sala karena kenyang, pas cermet bhâreng. Terro nyang sampèyan, dhâddhi mabelli ini kenyaman, kan. Dhâddhi penceramah nèka mon ta' ontong bâgi samalem kaonjhângan du kalè, ampon ta' ngakan sakalè, kan. Pangajiân sè partama, kapan èberri'na nasè' è dâlem nasè' èpakalowar, pas panitia ngoca', "Ta' kèra jhâ' Ustad aghâreng ngallèya." Angan-angan. Ngallèya pangajiân sè nomer duwâ', lè tè'-dântè' langsung apidato, toron kol 12 malem. Kapan toju' ka langghâr marè apidato, pas bâdâ rèng ngèbâ tana, pas ngoca' polè, "Malem ta' kèra adhâ'âr, Ustad. Ustad allèyan marè adhâ'âr pangajiân sè adhâ'âr." Nèko. Iyâ, mon apè-apè sowan kan matokang peppa'an dâ' nyambung. Orèng ghi' ta' ngakan sakalè. Iyâ, coma jhâ' ghulâ tamoy ngoca' apa? Iyâ, neng-enneng ta' ca'-ngoca' èngghi. Molè dâri pangajiân, jhâ' rèng lapar ghulâ, è mobil abâcco, ngakana berkat kan diri, ha? Kapan marè abâcco, tanangnga pangaso teppa' ka bherrâs bânnya' dhettèk, Bu. Mungkin kan tambah sedikit ya, biasa. Terkadang kaonjhângan du kalè èberri' ngakan, terro kèng berkat ampo kalèro. Mungkin teman sanèka ghulâ pangajiân sè adâ' langsung èberri' jhâ'ârân. Alhamdulillah, mon la ghâdhu montong, jhâ' ghulâ ngakan. Apidato ngallè, dâpa' ka pangajiân sè nomer duwâ', bâdâ kèyaè apidato ghi' ta' toron. Kan angghâr, èberri' ngakan ghâllu. Ah, jhâ' pèkkèr, mon la ghâdhu montong, samalem ngakan du kalè. Marè pangajiân, marè ngakan, la kennyang, molè ghulâ, pas di-budi bâdâ noro' bhuntè' èbâ berkat. Kapan maso' ka mobil, kapan èbukka', pas ngatèla' bâdâ berkat, sè berkat. Pan èpasang, pas ngoca', "Eh, marè èberri' berkat, dâ." Bânnè marè èberri' berkat, è pangajiân sè adâ'ân sè dâlem. Porop bhâi mè' jhâ'-rajâ'ân sè ètegghu'. Sè ètegghu' èsabâ', sè èdâlem èkala, ha? Ajiyâ mon padâ èyeddo' makè saarè kaonjhângan pa' kalè pagghun ollè ètong berkat ka roma. Adâpa' sèttong èkala, adâpa' ka sèttong èkala. Bânnè, bânnè. Ghulâ kala ngabâlâ mangkèn tako' marè nyabâ' berkat, pas èpaghemmet tello' è mobil. Ghulâ, ghulâ, bâgi lagghu, bâgi lagghu ghulâ, Ka'. Sè mangkat polè ghi' lagghu mangkèn ghi' ta' polè. Dâpa' ka roma dhâggi' kol 2, kol 3, lagghu' kol 6 berangkat polè. Bu' malem dâteng kol 2 polè. Mangkana è roma ana' ghulâ abit sè andi' bâlè, Ka'. Kita gua ta' tao jhâ' malem Senin, jhâ' malem Jumat. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Samoghâ sadhâjâ kaparèngan sehat. Ibadah dâ' Ghustè Allah atamba ghiyat. Lanjhâng omor, rejhekkè halal, na' poto solihin solihat. Bân tatangghâ rukun bân ulama cinta serta to'at. Alakowa kabhâghusân salalu sempat. Mon alako dhusa mandhâr bisa'a atobhât. Ngaollè pangaporana Allah jhughân rahmat. Bân moghâ kèngènga syafa'at Kanjeng Nabi Muhammad. La ilaha illallah dhâbu bâkto sakarat. Amin. Moghâ èpatepteppa sampè' nyabâ ilarat. Kalowar erruh ghâmpang tor ta' malarat. Husnul khotimah asango iman Islam sampè' wafat. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Aja gini ngakhiri muka. Mulai, mulai kadâ, mulai kadâ. Kan mulai nabu, mulai nabu. Mulai kadâ, mulai kadâ. Mulai diingatkan. Mulai kadâ lah. Mun sampè' marè kodhu pangajiân nèko. Nah, nah, mulai kadâ, lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ten-ten ghâllu. Sholli wa sallim daiman. Sholli. Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya. Haji. Tadi tuh kayak lagi ketemu lagi. Bâdâ tukang terbang kita di penerbangan. Ambu, ambu, cak amin dulu. Kok pakai ngapa sih? Lagghu sèyang bân malem sè èpèkkèrè dhunnya, jhârâng sè aromasa abâ' bhâkal matèya. Padahal mon matè dhunnya èkala' laènna, coma labun potè ta' ajhâi' sè dumanna. Dhunnya ghâbây syarat ibadah paghiyat ngèrèng, tapè marghâ syarat ibadah jhâ' sampè' ènthèng. Bânnya' mon ka urusan dhunnya èangghep penting, tapè mon urusan akhèrat kadhâng dhing mata ngèdhing. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Maju sèttong kè conto ka. Odi' è bhândhâ bâtorè jhâ' dikabbhiyaghi, polana patè dâteng bâktona ta' èghi-pangghi. Ghulâ bân sampèyan sè èdhântè' bânnè soghi, ghulâ bân sampèyan sadhâjâ matèya kabbhi. Matèya ta' matèya? Pangajiyâ, matèya ta' matèya? Iyâ, la tèma. Buka oca'na matèya. Abâ' ta' matèya, na' jhâu ghâllu. Maksodda manossa nèka bhâkal kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Amin. Mangkana, bânnè masalah matè sè èkasossa, tapè ma ba'dal maut, napa sangona sè èghibâ matè, kèng mon bhâjâng èjâgâ, bâdâ tandhâ sampèyan nèka salamet maso' sowarghâ. Mangkana kaulâ apidato è man-ka'emman salalu ngabâlâ, mon ghi' anyama arèng Madhurâ, mon ghi' anyama arèng Bâdâbâ, pagghun maso' sowarghâ buniyâ. Amin, kote. Allah. Ini ada iya dekat kita. Kèra Pak Kareng apa? Amin. Pagghun maso' sowarghâ, anapa cè' bulâ bhâjâng nèng okoran? Haji Hamil, coba dulu. Ini gua du'a, iya. Mon teppa' ka du'a, amin. Nèka mon teppa' ka jeneng. Mangkana Madhurâ nèka sareng Allah èpamakmor. Anapa? Madhurâ nèka bhâjâng nèka èjâgâ. Èngghi, bhâjâng nèka èjâgâ. Mangkana orèng Madhurâ nèka è man-ka'emman, Madhurâ nèka sampè' mangkèn èpalaèn bi' Allah. Serrèng nèka pangajhât ghulâ ngabâs. Indonesia nèka èteppa'è corona ampon langkong sataon lebbi. Èngghi. È Madhurâ, è Bâdâbâ, bâdâ corona? Adâ', Ka'. Padahal aslina, mon dâ' bâdâ ècapo' corona, kodhuna Madhurâ palèng bânnya' corona, Ka'. Anapa? Laènna pangajiân, adâ' terang nèka kabbhi bâdâ pangajiân rèya. Èngghi napa èngghi? Adâ' è Jhâbâ nèka, ajunan Yambong nèka mangkèn bâdâ ètanya'aghi sin masker, Pak. È Bâdâbâ nèka bâdâ masker, Pak? Adâ', ta' ngangghuy masker, Ka'. Mbok, Cong, è Madhurâ nèka sè ngangghuy brukso' karo Satya Sapa. Adâ'. Kerumunan pagghun, èngghi Allah èjâgâ. È Jhâbâ nèka gara-gara corona, Jum'at rèya. È Bâdâbâ bâdâ Jum'at rèya? È Jhâbâ nèka gara-gara corona, bânnya' masjid labâng èkunci, paghâr ègembok. È Madhurâ, bâdâ masjid labâng èkunci? Adâ', jhâ' sè bânnya' masjid tadâ' labâng. Apa sè èkunci? Ibadah, apa bhâjâng èjâgâ? Mangkana orèng ghulâ bân sampèyan pabhâjâng, mon la bhâjâng èjâgâ, salamet ghulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana napa sakabârâ'ân sènga' mon anyama ibadah sholat jhâ' sampè' tinggalaghi. Dhân ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman bahwa ibadah sè laèn nèka kalabân alasan-alasan tertentu bisa ètinggal. Kèng mon bhâjâng, napa saos ta' bisa ètinggal. Jelas? Mon ta' jelas, èbâlina polè. Yâ, mon ta' jelas, ghulâ toro'. Ibadah tinggal ketika keadaan tertentu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Contoh napa? Ibadah paksa. Ngghi. Paksa sè bhâkal dâteng nèka ghulâ bân sampèyan pon rokok. Jelas, suara jelas. Ta' jelas, ambu itu, ada. Cek. Jelas, jelas, nih. Nah, gede sekali. Engko', Pak, mari sajhâm lagi, Pak, sajhâm sè ta' dâddhi anu. Nèka pon sampèyan, 5 mennit karo Pak, ghulâ 3 jhâm, Pak. Marè kadhâng ka ghulâ roma ghi' andi' acara, ngèsè muslimat èngghi. Paksa, ibadah paksa. Nèka mon ghulâ ènga' sampèyan sè bhâkal dâteng. Ternyata melakukan perjalanan dari Jakarta, cek, melakukan perjalanan ke Jakarta, maka paksa tidak bisa itu. Oke? Paksa. Cek, cek. Cek, cek, cek. Nah? Oh, bener nèka. Miyâ, Pak, aku udah bisa, Pak. Cek, cek. Oke. Pak, kenapa jelas sih? Ya, kita aku jelas gitu, Pak. Kita apa biasa? Kesalahan teknis itu ya. Ya, sejak pakai operator pada manusia lagi. Asli tak operator ini kesedamonya nih kayak gini. Jadi biasa, musibah biasa. Tak usah. Ta' osa panantèngan, dhingghâl biyasa. Èngghi. Tako' sala pesen bân kaulâ bân sampèyan. Nèka la ngastètè nèka. Karena ana kaulâ nèka. Kaulâ bânnè sala kaulâ nèka. Dan dhingghâl, seperti udah jelas, ampon ta' pernah dhingghâl nèka. Pon. Sumpah bunyi suara radio, gitu. Punten, punten. Ta' ponapa. Punten, Mas Operator, ta' ponapa. Ta' ponapa. Jhâ' bâdâ terros, Kak. Nèka bânnè kèng bânnè kèng sengaja. Ada biasa musibah lain. Lama ada musibah lain. Mon teppa' ka sana itu musibah untung. Ta' teppa' bisa ceramah. Ta' teppa'. Ta' teppa' bisa di tukang botol. Ta' teppa' bisa itu musibah. Termasuk bejjhâ. Amin, Allahumma. Amin. Kalau nyaman boleh. Perasaan. È bulân Ramadan sè bhâkal dâteng, kaulâ bân sampèyan ternyata entar ka Jakarta. Maka ollè kaulâ bân sampèyan ta' apasa. Dhâddhi pas sè dhingghâl ghânèka ada udzur syar'i. Apa sabila? Dhâddhi è bulân Syawal. È bulân Ramadan sè bhâkal dâteng kaulâ bân sampèyan sakè'. Ollè ta' apasa. Dhâddhi è bulân Syawal kan bârâs. È bulân Ramadan sampèyan ta' apasa. Arapa mè' ta' apasa? Towa cè' towana. Dhâddhi sè apasa ta' kowat. Ta' osa apasa. Ghântè'è bilâ? Ghântè'è bulân Syawal. Yâ, jhâ' ta' kowat, jhâ' towa. Bulân pasal towa, kan ghântè'è bulân Syawal. Yâ, jhâ' ta' kowat. Maka, è dhâlem bab masalah ta' kowat apasa, nèka lakar ta' wajib apasa. Dhâddhi, mon bâdâ orèng towa è kanto, ta' kowat sè apasa, nèka ta' wajib pasa. Napa? Majâr emmot. Dhâddhi, pola bâdâ orèng cè' towa, mon andi' kompoy anyama emmot, kan andi' kompoy. Ta' osa apasa. Bânnè bhâi, bânnè pon maèn kompoy, kan, nabi kaulâ kan. Maksod ta' pon nèka bherrâs, ghi. Dhâddhi, mon orèng cè' towa nèka lakar ta' mampu apasa, nèka cè' pon ulama fikih ta' wajib apasa. Majâr emmot nèka. Hajji, kaulâ bân sampèyan ta' andi' pèssè, marè adaftar. Èteppanè corona. Ta' osa mangkat, Ka'. Ghi mon ta' kèng alammoy. Yâ, pola andi' mala-mala Saifun Afodin sampèyan. Saifun Afodin nèka toman abhâjâng asar ta' nyampo. Marghâna napa? Abahas èlmo, arè la compet, ta'. Akhèrra ngala' pappana nyèyor, èsabâ' ka aèng. Bân kancana èghunjhing, èghibâ ka Mekkah. Dâpa' ka Mekkah asar ghi' ta' adâ. Napa sè èmaos ca'èpon Imam Nawawi orèng mon terro ngambâng? Ghâmpang, Ka'. Maos sanèka, nè. Allahumma lakal hamdu wa antal mustaka wa ilaikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billah. Nèka mala-mala ngambâng. Mangkana sampèyan mon kapèpèt nèka baca 333. Paham enca' di Suramadu. Insyaallah ngambâng. Ta' bubbut, yâ. Oh. Ghulâ toman ngeddhiyaghi, Ka'. Maca nèka nèka, lho. Dâri Sorbhâjâ ka Banjarmasin. Alhamdulillah, dâpa'. Maca nèka. Sèttong sarta, Ka'. Mellè tiket. Begitu ngabuk, kok ta' mellè tiket, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ibadah sè laèn nèka dalam keadaan tertentu nèka bisa èdhingghâl. Kèng mon bhâjâng, ta' bisa, Ka'. Bhâjâng nèka ghughuk. Hoi. Jelas, Bu? Bhâjâng nèka ta' èdhingghâl dalam kabâdâ'ân napa saos. Tadâ' orèng ollè adhingghâl bhâjâng. Ghulâ kala' kabâlâ sanèka. Polana è compo' dhân ghulâ orèng nèka kapan sakè' pas abhâjâng ambu. È compo' ghulâ mènè atoran bâlâmbâ sè anu nèka. Kapan sakè' jâ' pas abhâjâng. Mènta abhâjâng, Ka'. Najis kabbhi, Cong, marè, Cong. Ko' asalèna ta' bisa, na' antèng impus, sengemmè antèng sellang, na' bhâdhân najis, kalambhi najis, abhâjâng adâ' remma. Ketika kabâdâ'ân ka'dinto, Ka', bânnè ollè ta' abhâjâng, Ka'. Pagghun wajib abhâjâng. Kèng bhâjângnga ta' normal padâ bân biyasa. Ènyamaè bhâjâng faqidut tahurain. Abhâjâng dâlem kabâdâ'ân najis, otabâ bhâjâng li hurmatil waqti, hormat bâktona bhâjâng. Budiyân kapan bârâs sè sakè' kodhu'. Bârâmma ghi' kodhu' kan padâ bân sè ta' abhâjâng. Bhunten laèn. Karna nèka mon ompama dâri sakè' nèka pas matè, maka bhâjângnga nèka èangghep samporna, ta' èangghep andi' otang bhâjâng. Jelas, yâ? Ta', ghulâ ta' bisa manjheng, ta' ghulâ stroke. Ketika ta' bisa manjheng, bânnè ollè adhingghâl bhâjâng, tapè ollè adhingghâl manjheng è dâlem bhâjâng. Mon ta' bisa manjheng, yâ abhâjâng toju', ngala' korsè dâ' iyâ bhendhâ jâ. Yâ, ceramah mon bhendhâ jâ. Toju' ka korsè, ajhubâ. Mon toju' dâ' iyâ, dâ' remma rukung, ta'? Ghâmpang jhughân pangatorè, coma nganḍhâ' sanèka. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Sami Allahu liman hamidah. Sojud, nganḍhâ' pamabâ'ân ḍâri ruku'. Cokop sanèka. Ta' osa paḍâ pa' ka bâbâ, abhâlingkang marè. Bânnè, mon ta' èbâlâi, nèka ta' ngartè, Ka'. Karna bhâjâng nèka ta' paḍâ bân bhâjâng biyasa. Tad, nèka sara, Tad, nèka ta' bisa toju', Tad. Mon ta' bisa toju', bânnè ollè adhingghâl bhâjâng, tapè ollè adhingghâl toju' è ḍâlem bhâjâng. Carana, shalla mudhaji'an, abhâjâng tèḍung mèrèng, cèthak bâḍâ è ḍâjâ, soko bâḍâ è lao', èlanggâni bhântal ḍâri tèmor, mèrèng ka bârâ'. Ruku', cèthak nganḍhâ', sojud, nganḍhâ' pamabâ'ân, Ka'. Cokop. Tad, nèka ta' bisa mèrèng, sara, Tad. Mon ta' bisa mèrèng, shalla mustalqiya, abhâjâng aghentang. Kèng mon aghentang bânnè aolo ḍâjâ, aolo tèmor. Dhâddhi mon sakè' èlèncak, tinggal mèlo lèncak, Ka'. Ngallè lèncak, Ka'. Ghirsè. Cèthak bâḍâ è tèmor, soko bâḍâ è bârâ', aḍhu kiblat, èbhântalè ḍâri tèmor. Kèng, matoro'a, Bu, mon sampèyan abhâjâng aghentang, amit ka sè lakè' ghâllu. Yâ, makor-mokor abhâjâng ka bâḍâ, Ka'. Engko' sè aghentang rè kèng abhâjâng, Ka', wah. Bânnè, to, kaya bu ngajhâk maèn pal-kapalan, Ka', heran, Ka'. Sè aghentang ta' tao, Ka', Ka'. Sè lèrèng molaè ta' abot, Ka'. Ini Pak karè ngapa, gitu? Arè ghulâ tuh, ghulâ yang jauh-jauh kèya, yâ. Benar, benar. Gitu. Gimana? Gimana lagi, Ustaz? Kalau pada gimana Kanjeng Nabi, Bu? Amun Kanjeng Nabi, Bu, jam tahajud, Siti Aisyah, mah, ta' terganggu Kanjeng Nabi lagi. Allè abhâjâng polè. Èghentang yâ, Siti Aisyah. Ta' terganggu Kanjeng Nabi, pabuna bhâjâng allè. Kèng mon teppa' terganggu, nèka yâ. Polè tuh ngabhâjâng hajat, pas binè aghentang. Yâ, adâ' ruku' langsung asojud ka bâbâ. Ta' kenal, ta' tao. Ta', nèka ta' bisa aghuli bhâdhânna, ta'. Nèka ta' bisa, mon ta' bisa aghuli, maka abhâjâng nèka tadâ' masalah. Pelkot padâ, nongngep padâ. Ta' pacca èngghi. Ngomong bhâjâng nèka ta' bisa aghuli. Nèka bhâdhân ta' bisa aghuli, ta'. Ketika bhâdhân ta' bisa aghuli, shalla bil isyarah, maka abhâjâng kalabân tèngal. Bibir ta' bisa akebbhi' sakèng dhâri sarana. Bhâdhân ta' bisa aghuli, maka abhâjâng kalabân kèdhâ tèngal. Takbir bâdâ kèdhâ. Fatihah ngangghuy kèdhâ. Ruku' kalabân kèdhâ. Sojud kalabân kèdhâ. Madama aqluhu sabita. Mon otak nèka ghi' cekka', ghi' sadar, ta' bisa adhingghâl bhâjâng. Ta'? Nèka sara, la ta' akèdhâ lèpa' arè, ta'? Mon la tèngal la ta' akèdhâ, maka shalla bil qalbi, bhâjâng ngangghuy atè, Ka'. Takbir bâdâ è atè, ruku' è atè, sojud è atè, Fatihah è atè. Dhâddhi, bhâjâng nèka sakèng dhâri pentingnga ta' bisa èdhingghâl. Sampè' kabâdâ'ân bhâdhân la ta' nèngal bhuri sakèng dhâri sara, pagghun wajib abhâjâng, bhâjâng bâdâ è atè. Ta', nèka atèna ta' kèttek, ta'. Mon atèna ta' kèttek, tèmès ngajhi, konè', ngajhi ya matè. Jhâ' rowa bhâjâng, boy, bhâjâng ngajhi, boy. Ada rumah luar, ya. Urusan kayak gitu, ya. Pon, pramèla dhâri ka'dinto, sehingga bhâjâng ka'dinto dhâddhi ibadah sè palèng pokok, dhâddhi ibadah sè palèng kodhu èjâgâ sampè' peristiwa Isra wal Mi'raj untuk ngaollè, untuk marènta bhâjâng lèma Pramèla dhâri ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kalabân acara mangkèn, katowa pabâdâ buwâna. Ta' karè nyombang, bânnè karo karè lesso, bânnè karo karè mowang bâkto malem mangkèn. Hadir kaulâ ajunan ka'dinto. Èpadhâddhi orèng sè marèna acara mangkèn, mentèngaghi ongghu ka bhâjâng, èjâgâ ongghu solat, sehingga kaulâ ajunan insyaallah dhâddhi orèng salamet dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Èkalè olè Kanjeng Nabi sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ' bân sè nomer tello' èterrangngaghi taon dâteng mon èonjhâng polè. Sajjhâm lebbi, kan? Ora. Yâ, mon jhâm dhibi'. Ojo' bâlâmbâ pangajiân ngampong ka masjid teddo' iki. Nambah, nambah. Iyâ, mon sampèyan, mon sampèyan Khattab, tambah, tambah. Wah, bisa ilmu sampèyan sè salaman. Sapa sè ta' tao kalau ngoca' tambah, tambah? Bukan dari pengajian, boleh dah ada. Oh. Ayo, yang pertama, bâjâng lèma bâkto. Sè kedua, napa? Khatimu suratil Baqarah, akhir surat Al-Baqarah, dari ayat "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard" ila akhiril ayat. Sè nomor tello', lè olè Isra Mi'raj, pengumuman dari Allah, "Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a illa syirk." Allah nèka nyapora sadhâjâ dhusa, sè pentèng manossa ghellem nyo'on sapora. Salama dhusa nèka bânnè kafir bân bânnè syirik. Samoghâ tello' nèka bisa èkènga'è. Sè sèttong bâli binassaghi, sè nomor dua, mandhâr tapangghi polè neng Isra Mi'raj yang akan datang. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Manabi bâdâ bhendher dâri sè padâ, Pak, asli kabhendherran ombâr dâri fadl Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè padâ, Pak, kasala'an ombâr dâri kabudhuwân bân kaèntengan bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora, tako' bâdâ bhâsa sè agak kasar. Sapora'aghi, Kak, ghi. Tako' bâdâ sè ta' parjhughâ, Lè'. Ini, coba yang belum mulai dengan itu. Berarti lebih sebodoh, guys. Aku lagi tangan, kan, kan. Semoga Allah èpatapangghi polè dâlem kesempatan sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat dan kaèngan Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat, segenap para undangan yang kami hormati, demikianlah ceramah.